Alor, medam e mesie, inn ariv ler pou mo dir zot ki pe vini dan Sin-Pier, pli presizeman dan Lagreman Sin-Pier. La kouma trouve, mo pous enn ti kadi, ena bann ti komision, zot finn fini kone ki enn nouvo sipermarse pe vini dan Sin-Pier. E ki sipermarse sa? Atann mo dir zot. E wi, medam e mesie, nou pena louvertir de sipermarse Save Max ki pe vini dan Sin-Pier. E la, nou fer enn letour isi dan sipermarse la, montre zot inpe avan louvertir. Biensir, nou va demann bann dimoun ki pe travay isi kouma zot pe feel, kouma sa pe pase. E biensir, nou va demann bann abitan de Sin-Pier kouma zot pe resanti avek louvertir de Save Max. E alafin lavideo la, nou dir zot kan nou pena louvertir ofisiel de Save Max. Alor la, kouma nou trouve, bann la pe travay dir. La, nou pou al avek madam Deepika. Madam Deepika, dir nou inpe kouma preparasion pe pase. Eski zot inn pre, nou pou akey nou bann piblik tre biento? Wi, biensir. Nou pe fer tou nou zefor pou nou resi fini met magazin la pre. Me zot travay dir, for, for la. Extra dir, extra dir. Extra dir. Selman lekip soude, lekip for. Wi, lekip for. Lekip for, kouma feray. Solide, wi. Ale, mo esey. Alor la, kouma ou pe trouve, sa ti zenes la pe organize, pe met tou an lord. Kouma to apele, bro? Mwa, Axel. Axel, Axel pe organize. Axel, Axel, vwasi Samuel. Samuel. Wi. Kouma pe pase lorganizasion? Ay la, nou tou pe preparasion an lord pou tou bann klian, kouma dir, kan pe vini tou, tou an lord. Vwala, isi nou pe met tou serye, kouma dir la, wi, nou pe met tou serye, right. Klian vini fasil, klian vini, zot vini an sourian, sorti an sourian. Sorti an sourian. Mersi. Alor la, kouma zot trouve, bann la pe organize, bann la pe met tou dan lord isi. La avek nou, avek madam. Madam Karuna. Bonzour, wi, nou pe prepare for for. Nou ena boukou kase ranze enn tipe pou nou kapav gagn enn setup konvenab. Zot fer zot best, zot mie, kouma dir, pou tou pas korek. Wi, nou fer nou best. Ale, mo pa pran plis letan. Enn gro travay. Organize for for, mo trouve zot manz ali. Mersi. Ek mersi boukou. Ok, mersi. Kouma ou trouv ki pou ena enn sipermarse kouma Save Max isi, e bann promosion la, eski pli fasil mintnan, kouma dir, pou aste bann zafer? Ah, be, normal, definitivman, si nou pe gagn meyer pri, normal, nou bizin swazir kot seki bon. Wi, wi. Definitivman. E ou kontan ki ena sipermarse ankor pli dan landrwa? Pli ena, nou pli kontan. Nou dir, pou lekonomi, nou priyorite, donk, mo trouve enn promosion ki delwil mem, sot 74, nou fer li vinn 59. Donk, nou pe esey ed popilasion morisien, kouma dir, kapav fer enn bout plis lekonomi. Okontrer, nou gagn li pre, nou kapav vinn pran rasion laba mem. Antan ki enn abitan de Sin-Pier, kouma ou trouve ki pou ena enn gran sipermarse ek bann promosion? Eski sa pou ed ou sirtou? Wi, sirtou mwa, mo dan biznes, wi. Li pou enn plis, ala. Mo kontan, wi. Ou kontan? Wi. Bien kontan. Eh wi, bien kontan, non? Fasilman fer bann komision. Wi, ok, wi. Wi, ale. Alor, mo donn tou dimoun randevou le 15 desam a 15 er, setadir 3 er tanto, pou gran ouvertir Save Max dan Sin-Pier, pli presizeman dan Lagreman. Donk, vinn an nonb e pran bann promosion, vinn profite e nou zwenn le 15 desam a 15 er. Ale, peace!